Chingaki abange bagenderete kwegokya na gucengera emejega Yesu goku. Ore twari bura ngarende katiri mboga kare buya. Atangereze tikende kurumo chando yigane chisimi bare kubuna. Ime yaraganga ekenyiro kya mumoncha abamenyi bensemeyo ni gobono baichanerete ogukwa kwa mubasokano kumumuroyomo asereta Nicholas Ongere gutuka gesungeti angori ase nyumba y'omwamatoye. Etwabere ne kiondoko ase chinsange ko chaelire igere to gocha kuigwo ebikuro nga ngoyo minto Ongere bwengentire nabo buna ntubune kinyoro nabo yaginte yatu stoa abantu bale twanye minyokani to gocha kora twanye kiamene nga nabesungeti toka ne kubuli ndingi kiale ko muri sengenjo no mumura to sigete gase kinyoro no mumura okore gase tari mumura arorore mochege no mumura uri bwa masikani okora chigase ibonekera tokonyole sungete no ntugente giyo yatu sinya muna konyu no gatera kwa yara tera nanjete ko bugina no bokano ya no muntu bwanjete era twatenge abugyo bokano bwa ya semu ayetu igo tari muntu le bacheki muntu njero atenga nkubura burali gusangana tatu mwabo nigakoereranga nigo babwate ogwetana chimeme no mwana mwabo kurinde maiga yaje nigo babete bakuigwana na gutwara omorembe mwana ibo mantuno yomwamara ko agate simiaye kerate simiaye bagamba nere narabo baigona bakoranire kera bakorana mara mangana yaeri kera era baso kuliendagira yabo muna bari kunyu ese bagenda nge nabatiga bakoragira mu minto kenatiga bakoragira wona lingo cyo gutokera ngaki Ongere boitire ase taro yaye yeritukeriga nigo yachake membe ya rero nabasani baye kurinda setaro yeti barochi kemanyereri kende ekikyare koirera ogwika kwa makweli batirimba katoika asegetenjera nererero gora ina chano ngero yunya gosira atate bitogenda asegete moino gaika arne Christmas toraserekea nabatoika abuga baba bande banga tutwa batikansa abu nabatwaga ndezi twagenda one bikurtoja ko bori kunga emomondo jodenge mogirete nga Ongera engendete nyegosira ni gotebekana no musayo tabwati mangana na muntu amakweli ya mateywe ni gabere gakoba yobututukanu ayo ichaneti abange asebona bamenyi bensemeywe babolirie serikali gokoro butukina kumanya ekikerirete amakweli yo mumuroyo iga amaene abana bo mugako babere bagosira asinjirita manyekaini nandi twabere no gukumyo kana singenjera omwana yo twaresungete ndombe igesungi gose gasungire ogo kukwaye kwabere ko ogo ichani ngore tuwasikete no mumururu utabwati bangana na muntu no ntwe toli no gukumya bono ntora manyamangana bono ne kitolo sabe serikali ga kiunenki manyena ki omumurujo ni gangentwa aya ngentwa le tusungwali usama ine nere bwengenta murugo ya gatama akamura abana agatigara no mwana oyo mubye ko mumuranka usoboro na bwobo wamori oto kwengenta noyo mwabo tengumanya Koripoteria egetaseni kia ukia getembe korwa sekenyuru kia mumonja egotoka imeyaraganga egwaria bogusero imeye bunge ya kitutu cha South ime county ya Kisii iliteria na inkoro kwa Dipon Asanya.